Serse Asong atum pini Howraghat Dengjir Aklam along mass joining cum Sixth Schedule awareness amei kangnipon. First All Karbi Anglong Inter Sub Association Under 17 Boy Football Championship kepathu pangchengpon. APHLC asong atum pini Howraghat Dengjir Aklam along mass joining cum Sixth Schedule awareness amei kangnipon. Bangso mass joining along BJP, Congress lapen ASDC atum chingrumpet pen don 100 sose chot arat atum APHLC asong asok apuru kepangchodun thu tanglo. Lapen BJP RSS klembang Harsing Rongpi pen jokjak APHLC asong along chepa-okdun pamesi kevangji MP election ahut klemdam rapetpo lamchak chipisi pajirpopon tanglo. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun APHLC Central Committee ameiphu J I Kathar chunbang Sarkiri Rongphar pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pajutpon. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Avedet pen neliphan ASDC a-leader atum nangpu one man army pu lake jokta ave inutvet helo lake nangpu. Halaso ahut lasi neli thakdun kalang inutvet. Seta ne abang James Bond pu pipudun. James Bond ke hai thor te inutvet si kachedan ta, lasi halaso ahut pen ta pudun. Amatsi non ke James Bond anta kali chudetlo, James Bond ta dothupiklo. Nanglitum anta James Bond ese lo non abang ke. Lasi, di. Ahok alam. Nangli. Pi RSS along kopi nanglining phuphesi le pu pini APHLC asong along nangli nangchingpedun lo. Laso aputhak nangli thek. Neli bata thanlo hedi. Mane i, aphrang ke neli RSS klemlo apor ta dingchet le he, 84, 85 along lam hedi. Ning dok di mane laso lo je, itum la tribal mane Karbi akhei atum abang ke loss thepik. Mane Hindu pulo tangte nang ne hem ta cholongpo, nang hem ta cholongpo, ne hem ta cholongpo, lasi nai tek irelo. Ha, lapen thu ke neli halaso abang si thu Karbi laso meeting pulo tangte la, nelitum la Karbi atum praibhag do dei. Laso ladak Hongkordev school along hedi. Pine eson balo te atum hedi Karbi pen pine la kaprek akhei atum hedi. Lason lo pote latum hedi emergency meeting bipo. Anke ladak bol kena ka bol ite jam bol action kori. Bol bol purji atum. Lasi Karbi akhei atum aphan hedi pachethengpo, pachechokpo, communal system po vangpo. Ladak lo la ning dok dam di adim ke neli dak pelo kevang iju akam ke. Te nangri sangho do-olang ma? Neri sangho dolang. Non hala non neri sangho abang inut president dobom lang. Lake service si klembom lang. Lapen thu ke non bortoman la Howraghat VDC chairman. Alangli Teron sangho. La nelitum a-group lo. Anke hala Harsing Teron pu nangli chini te tangte. Alangli Yangsong si dokoklo. Pen Boloram Phangcho, tata alangli ta neliphan nangthan pamelo. Te ko neli ke lapu RSS lo, ba BJP lo, ta cholong dun lo. Neli la, ki koi, aron tin. Lokhimon Dhormo Alliance ne president pu endunpo. President nephan pulo. Te la neli jirpo la MDC first lo kethurcheng Phuloni homosti pen de. Buddho Ingti. Alangli BJP pen thurchenglo, nelitum a-best atum lo de. Halabangso pen ta ning dok un-e pin neli. Te tangte la nangli ri sangho atum non kevangji along APHLC along ke nangchepa-okdunji angring do ma? Do president abang ta nelitum chethanbomlo kevang aphan dolo, alangli service klembom la bortoman. Lasi lapen chingkibomlo non la Howraghat LA he. Ke seven body homosti along alangli ta president chobomlo bortoman. Alangli ta non kevangji aphan si bor-ilo service dokok man hedi. Te nangli RSS keklem un ke ningkan ko-an lo keklem un tang? Neli keklemdun prai an klemdun un-e neli 83 along pensi klemdunlo. 87, 88 along ne iridun boplo. Ning dok dun. Howraghat abang kipupu Uttar Borbil pu adim. Daksi nelitum pini APHLC a-meeting dolo. Pini APHLC a-meeting ke mass joining lo. Lasi 117 ahemtun atum dak nangjoindunlo pini. La 117 angbong donni ke Congress pen lapen donni ke ASDC pen. Don 113 ke lake BJP pen. Ladak ke BJP kangtangnei adim lo. Laso adim non ilitum karjap aphrang adim ke, non ke seta BJP ke avedetlo, non abang ke APHLC si nangjoindun laplo. Netum APHLC ke democratic aron, gonotontro aron pensi kachedan, kachesong, lapusi gonotontro aron pen kachesong pulote election ke contest koribo lagi, contest vek nangpo, lasi election aphan netum chesik bomlo, lapen non ketheklong ke APHLC si haivekpo puson anoksa si netum ketheklong. Lapen netum ketheklong APHLC ke politics pu amat politics jongjong la election kehailokji aphan lapu kali. Netum Karbi lapen inglong aso an dak chelangpet nangji pulo number one lo, inglong aso atum an chelangpet nangji, chebhong nangne. Lapen ke itum jasemet Karbi atum abang, ba tribe atum ta lo ajahak atum, ilitum ot adur kachelarji akam jongsi klemkle te ilitum lake unnoti thekthe. Athema kitab along ta do, a-ot adur jongsi ave, jat ta avedetpo, kaluksan. Character loss is everything loss. Hala alam do. Lasi itum a-ot adur mesen nangji pu abangsi netum APHLC pen jasemet akam klemji. Lapen ke autonomous state kehang lake number one lo. Autonomous state longle te lake itum reng un-elo. Autonomous state ke nangvekpo lapen number one autonomous state kelongji aphan ke number one lo netum keklemji. Lapen Sixth Schedule kapangtang lahelo number one, lahini lo. Lapen rat atum kape kemeji aphan ke ot adur chelar nangji monit atum. Lahelo. Election pulote ilitum ke phak-ok cho nangji, poisa chohangdun nangji, lason anat. Anke ningkan pho aphi lote ako phak-ok nangronlepo, poisa nangronlepo, atovar, arong, atovar, ahem an ke mud plaster ahem saise lepo. Aningkan ningkan ta. Lason. Lasi arnisi het netum Ohomia atum pen ta chingkilo, alanglitum ta pulo. Mud plaster ahem ke netum Assam ke avelo. Alanglitum ta nangthan. Nangtum daksi kedo chot. Itum Karbi Anglong si mud plaster ahem kedo chot. Anke itum ke akethe atum ke anta, itum ante plang-olo, melo, amethang ke planglo. Amethang atum keplang ra pelang phrongji aphansi la rat atum aphan piduk thuret lasonsi kebi. La apot lake netum laheihui alam ke chekroidunde, lapen nelitum thu ke la rat atum aphansi aphrang papeplang paphrang nangji. Lapen itum solar project ke netum kroikre. Lapen la development amen enpo, longle anta ponthulap lason akam abang ta netum kroikre. La longle ponpo, development akam pupo, anke longle pachejorlap titi. Laso abang ke lake abinong ke Sixth Schedule arlo ke longle jor longle. Anke la kapachejor thu abang ke compensation pu amen irkok amat pachejor thulap titi. Lake bang Ingraji atum kipu backdoor pen. Backdoor pensi longle kenam. Lasonsi keche atum kevi thu. Lasi la backdoor pulote hem anung anatthu pen, angno anatthu anghap pen nanglut lesi, ha hem anung anatthu pen nanglutsi longle kenam. Itum tribe atum alongle kenam akamsi keklem. Lake netum chekroidunde. Niphai kethom Hanjanglangso Sport Association pathu aklam along chepatir pipon Karbi Anglong Sport Association cherapdun Hanjanglangso Sport Association First All Karbi Anglong Inter Sub Association Under 17 Boy kepathu pangchengpon. Sonsi Karbi Anglong Sport Association lapen Hanjanglangso Sport Association alama KAAC EM Surjya Rongphar lapen Hanjanglangso Sport Association amaiphu Jewan Chandra Pathak atum arideng pensi lama ingthurpon. Kechengsi kepathupon lake Daihori Rongbohat Sport Association pen Japralangso Sport Association angbongsi pathu chengponlo. Alohi sarpo aman pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin, KAAC EM Surjya Rongphar, MAC Kadom Terangpi, abarim MAC Jewan Chandra Pathak, VDC Chairman Sonaram Singnar pen danglok penang an man kedo kethe keding atum chetongdun. News Desk Report, Time News Diphu. Goal post along lele lang di ball, malelo. Sala to lele lang ko. Mula ko lele lapo. Open hai. Ya. Good, good. Aja na. Winning and losing is not permanent.